Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Gina, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Lovely Rose, kastamoten kani Salvador Jr. Viray, ni Leonora Bautista. Belated happy birthday ti asawak ani Armando Imbat, iti Solano, Nueva Vizcaya. Kablaaw, naggapo kani Ana Jean Gaho Imbat, iti Singapore. Shout out kadagiti kakabsat ko, isu da Jomar, Elmar, Romel kan Jennifer, kan kadagiti naganak mi, Elmer kan Marcela Indong. Kastamoten kadagiti dua nga anak ko, isu da Jaisel kan John Jacob, kan iti asawak ani Jomar Sayo, from Maricel Indong, iti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Makablaawan pay ni Jaime May Lungod, kan makabkablaawan ni Risa Gaybon nga asaw akanayon nga agdengdengeg iti daytoy a programa. Makablaawan pay ni Jackie Claro iti Hong Kong, ni Novelin Kujamat iti Hong Kong. Makablaawan pa ti family Maburang ken Medina di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Ronald Medina. Shout out iti kapisi ti pusok ani Dexter Rivera ken dagitay dua nga anak ko isu da Jet ken Jade di Dupax, Nueva Vizcaya.
Makablaawan pa iti happy birthday ni Ate Rona Deres. Shout out met kadagiti nayat nga agdengdengeg iti dayto a programa da Tatay Bito ken Nanay Helen. Kastamot dagiti kakabsat ko ani Ronron Jr., Juvelin, Jonaline ken Marga. Kastamot dagiti anak ko manang ni JM dita Daraguran West San Mariano Isabela, nilakay ko Jart dita Kurareng Alcala Pangasinan, Tilumboy family ken Novida family. Tinagkablaaw ni Pretty Mary Palatao. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Gina. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gina. Daytoy ti kayat ko nga iyawag yu kanya, tapno saan unay a maibaskag ti kinataok. Amok a makaibati dayto iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti programa yo. Di makalak iti poder ni Lolok Manang Emmy, gapo ta nagsina dagiti dadakkel ko, kat agpadadan nga addan sa bali a pamilyana. Iso a kinay kayat kon tinagnaed iti ayan ni Lolok, ngem iti ayan ti pamilya dagiti dadakkel ko. Diakon intuloy tinagadal manang, gapo ta mas kinay kayat kon timangged sagpaminsan. Sagpaminsan ko nakmanang taawan ti permanente a trabaho, gapo ta naesemak iti happy ako nada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawen nakpailaeng ti 20, kapigpigsaan idi ti pannakibarkadak. Napaok, apay ngay takala nga sumangpot, parbangunan. Naimbag nga oras yun, Lolo. Pasensya ka yun. Nagkasangay nga minti may sagayam ko. Kat ada happenings iti balayda. Namin ano na binagaan ka, asaan ka nga gaw-awit italanganin nga oras. Bimbal palasangan ka pa'y mutngarong. Sapay nakainom ka pa'y. Hindi kay agdanag, Lolo. Kabalak nga salak ni Banti Bagik. Ngam na alas akitaan ti balasang akasta ti aramid na, Gina. Pagtandanagan nakakanayaw. Sorry, Lolo. Pasensya ka yun. Jakmat ngamin maliglikan dagiti gagayam ko. Amoy umot dayta. Saan ko mat ngay pagbagalik-likam dagiti kagayim mo, apaok? Ngumpilyam ko mamot dagiti nasaya at agagayim, Sana dagiti mangisong-song ka iti madi nga aramid. Oen, Lolo. Sige, maturog akon. Maulawak ngamin. Mala. Ingka nga rodan iti silid mo ta maturog ka. Tanay, parbangunan. Imbag man ta nagbakasyon ka dito yung lugar tayo, Medi. Nabayag mo ta saan ka nagawid, Ay na, kasanumot namin katado ti trabaho. Kanayon kami abisi ti restaurant ta pagpapaayak, girl. Kasta ka di? Imbag ka pa'y. Mayat sa ti trabaho medyo syudad. Naku namon. May sa ako na supervisor iti pagpapaayak a restaurant, friend. Medyo narigat tado ti trabaho. Ag-supervise namin kadagiti trabaho iti restaurant. Masapol a kita no nasayaat mo't lang ti serbisyo nga ipapaayda kadagiti customers mi. Katagpainom ka nga rodon, Taasensado ka mo't gaya man. Sana kas kada kami pinanawam dito yung lugar tayo. Kastoy lata ti biyag mi.
Awan asenso. Ay na, sika talaga. Aging kakadiita kat naasam ka pa lang iti happenings, iti jamming. Kung nagbaliw kan, friend. Si Kamat, parte daytan di pa nagbiag. Amo matibiyag mi dito yan. No da trabaho, nasayaat. No awan, pasensya. Awan nga minti permanente a master kan dito. Puro sideline. Apay, di mo ka di kaya tagtrabaho iti syudad? At kasapulan ti restaurant a pagpapaayak iti kanayunan a servidora. Ado nga minuna iti customers mi, isong agkurang ang dagiti servidora. No kayat mo, isirek ka. Ha? Kabaulak nga tati trabaho, jay friend. Ang mga narigat. Awan experience ko iti kasta trabaho. Gina, awan mo't ka, tinalaka trabaho. Amin, narigat iti damo. Nga mo talagang interesado ka, nalaka lang nga masursurong, friend. Talaga, Medi? Wiz! Siyak tupay. Nang rugya ka kaswaiter. Kita amat, may sakita na supervisor. Gagat kan anos lang ti kasapulan. Kasla kayat ko, friend. Padasag sang hagpaiso. Ay, saan mo apadasan? Aramidam. Tutal, adak mo tamang bayabay kan ka. Panunuto man na imbag. Tutal, makalawas ti bakasyon ko. Siguro mat, nakapangad ng kanton, sakbay maungpot ti bakasyon ko, my friend. Apay, itaman payasan ka arumwar apawk. Itay palapal-paliiwan ka. Kasla na unag mo ti pampanunutam. Lolo. Anya ka nilay ka, Gina? Nagbakasyon ngamin ni Medi agayam ko, Lolo. Malagip yung kadipay ni Medi. Diyan ngay barkadak idi anapan ng gad iji syudad. Ay, wan! Tay anak ni Kakang Basya. Amok apok. Ay, naimbagmantan na kabakasyawn. Nabayag mo ta sana nagaw-awit na dyan nga ubeng. Kumusta mo ngay? Mayat ka no ti trabaho na di syudad, Lolo. May isa itan a supervisor ti may sa adakkel a restaurant iji syudad. Kasta ka day, apok. Ay, kat nagsaya at ngay. Adak ano nga rod bakante iti pagpapaayan na, Lolo. Kat al-alo ko yan nagtrabaho mo iti ayan na a restaurant. Iso nga rod day ti pampanunutak. Ay, kat may isa nga oportunidad daytan apok. Saan na si ka tinagsapol iti trabaho? Trabaho ti masidag kan kababaan kan ni Mede agayamaw. Anya ti panagkunayo, Lolo. Kabaulak nga tati trabaho ijay? Sigurado na ita. Si Kapay. Nagagat kamot kahit. Kan may saan damot ni Mede agayim mo ijay. Ngam kasano kayon ngay, Lolo. Awan ton ati kadwayo dito'y balay. Ay, nadinak panunutan, apok. Kabalakpay. Kan may sa asidagmutlat ti balay da ikit mo nga urang. Sa bagay. Sige, ibagak nga rod ka ni Medi nga interesado ak itibagbaga na trabaho, Lolo. Sige, apok. Handa ti amom. Mga nudaytan ti mamagbaliw iti piyagmaw. Iso alalay ngam apok. Kundi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Iti kasta, kanayon nakatarabayan iti anyaman nga aramidam.
Talaga? Umanugot ka nagtrabaho iti syudad, Gina? Wen Medi, no pay ada pa nagduadok iti kabaalak. Sige, umanugot akon. Oh, kasta, Nasaya na ita desisyon mo, friend. Di kagdanag, tulungan ka. Kang may sa, nasingpit ni Boss Rodrigo. Ti amo tayo iti restaurant na pagpapaayan. Sapay ko mga rod ata maawat ak, friend. Ikarkarigata kasurwon ti agbalin at trabaho kajay. Basta tulungan na ka. Sigurado ang maawat ka. Oh, syempre. Siya ti mangirekomenda kang kanya. Oh, imposible mo ta na di nakaawatan ni Boss Rodrigo. Kaano nga rod ang mapantay di syudad? Inton bigat, masapol nga agluastan nga agpasyudad. Naungputon ti bakasyon ko. Masapol nga agreport ako ni ti trabaho inton sumarunong aldaw. Oh, isagana mo dagiti arwatem. O sige. Kat di kagdanag. Ada quarter sa pagnaidan tayo. Ijay kanton ayan ko. Iti kasta, ada kadwak ijayan. Iso nga isaganam amin na masapol mo, friend. Nagluwas kami nga rod ka ni Medi agayam ko iti syudad manang Emmy. Talaga nga agner-nervyosa, gaputawan experience ko iti kasjay a trabaho. Kan maysa, talaga sa anak a seryoso iti panagtrabaho iti kalabas, taad-ado ti panagpaliwawang ko ngem ti panagtrabaho. Timang patpatib kerlaangan iti pakinakam ko, ket ti kaadda ni Medi agayam ko, akadwak to iti restaurant a pagtrabahwak. Dakkel gayam a restaurant ti pagpapaayan ti gayam ko manang. Iti idadateng mi iti syudad, nagdiretso kami iti opisina ni Boss Rodrigo. Ti agbalintumeten a boss ko. Boss, isugayam ni Medi agayam ko. Ket-ket na mo ti sumrag iti restaurant. Naimbag nga aldaw yo, sir. Kastamot kun ka. Nasayat matakayat mo tagtrabaho dito eh. Talagang kami nakasapulan mi ti kanayunan na serbidora iti restaurant. Agyamanak na maawatak, boss. Boss, siya akong ti mangipasigurado. Nagagat ti gayam ko. Nasayat mo't no kasta. Mala, makaamukan kun kuha na Medi. Iyamamum ka dagiti kakadwayo. Kastamatan nga isurom no anya dagiti naskan nga aramidan na. Nang runa dagiti masapol na masurot apagan nurutan iti restaurant. Un boss, siya akong ti makaamukan ni Gina. Don't worry, Boss Rodrigo. Dito iti quarters ta. Amin na trabahador dito ada libre apag naidanda. Kaadwan nga min kadakwada ti taga-probinsya apada ta. Kasta ka di? Ay, wan gayam. Isugayam day dyan ni Boss Rodrigo. Medyo damotin edad na. Ada ka din asawa na? Awan bay. Istrikto nga min ti pamilya na. Ken saan ang mabalin ni agasawa da, iti saan da akapuli. Ha? Anya ti kayat masawan, friend? Ada Chinese apuli ni boss. Chinese nga min ti amana. Ngam Pilipina ti inana.
Ang mamumutan, dagiti daduma negosyante akas kadakwada. Masapul akapulida mutlaang ti asawaan da. Apay nga rudasan ang asawa ni Boss Rodrigo. Marites, mala, ibagakin ka. Ada iti nagbali na kaayan-ayat na. Ngam, saan da ngamin nakapulian? Inlimod da ti relasyon da. Ngam, iti natakwatan ti pamilyada si ka. Ay no, saan da ngay manugot? Aging kay di saan nakabailan ti babae ti trato da ken kuana. Iso aday chay, in-break na ni Boss Rodrigo. Ay, nagliday mo ti love life ni Boss no kasta? Yes. Naimbag nga road girl ta naka-move on mo tlaangan. Makitam itan nga umisam. Saan nakas idi akanayo na malmalday. Dumtang tumutlaang ati babae at talaga para kan kuana. Ken naswerte unay day ja babae no bilang laang. Hello, Lolo. Kumusta kayon? Ay nasaya at matapok. Si Kangay, kumusta trabahom dita syudad? Okay mat, Lolo. Nasursuro kong ti trabaho. Ken again enjoyak. Naragsak dito ayan ti trabaho, Lolo. Di mo baybayan ti bagim apok, ah? Wen, Lolo. Uray da kayo Di kayo unag bambanog. Awanak amang taripato kada kayo. Wen, apaw, di napagdanagan. Kan kanayon nga umay niikit mo nga aureng. Pasaray umay nakikan iti kanag, iso asaan ako naglutlotaw. Nasayaat mo to kasta, Lolo. Saan akong nagdandanag may papan kada kayo. Nagrigat gayam ti maya dayo, Lolo. Mailiw akong kada kayo. Basta agsingsingpot ka dita, apok. Di mo aramidin dagiti sigod nga aramidin dito'y iday, ah? Namnamaan nyo day ta, Lolo. O sige, umawag ak tumanan. Aganad kayo dita, Bye! O niya, friend, okay ka kadilaan? When friend, kabisado kong ti trabaho. Katagyaman akan ka, Kan kastamot ang dagiti dinanon ko dito akatrabahuan ta. Kanayon da nakaalalay kanya. Nagsisingpot da, friend. Siyempre, dahil tangamin tinyo na una ni boss. Di pa nagtitinulong tapno maaramid ang nasaya at ti trabaho tayo. Kaya't na, agtrabaho tayo akas may sa pamilya. Talaga nagsayaat ni bossingan niya. Ay, wan gayam friend. Rumor taman mo't inton rabi. Kasla, mamiss ko mo't ti agjamming. Okay lang. Sana ka na yun, ha? Kan saan na nakasitar aramidem idi probinsya. Wan, kasla pang paikatlaang iti bannog. Basta naragsak kayo doa dita Anya ti madamag. Boss? Ay, boss, ni Gina ngamin. Agaw-awi sa rumor into na rabi Sa dino ti papanan nyo? Saan may pa nga mo, boss? Kan ni Medi mo ti makamo kadagiti mabalin na papanan. I know a place. No kaya tiyo, sumurot kayo kanyak. Kababain mo't, boss? Boss, sigurado kayo akayat na kami akadua? Kan itaman pa akayat iti rumor iti rabi boss? Para ka ni Gina. Ang mga nuko na inaasaan ta akayat nga ipasyar. Ay, saan mo't, boss? O sige, na okay kada kayo. Mapantayo iti ibagbagak a lugar. Kalpasan di trabaho yo inton rabii.
Naklaat kami iti singasing ni Boss Rodrigo manang Emmy. Uray tigayem ko ani Medi, mas daaw, ta saan mat kano asigod akas jay ni Boss Rodrigo. Iti day di arabii nga ipapanmi iti may sa adisente a bar, ijay ko anaam-am mo iti husto ti boss ko. Simple a tao, natakneng, ken nasingpet. Ado mo ti dinamag na maipapan kanyak, iso adandani na istoryak ken kwanan ti si bubukal a kinataok. Mariknak akasla aday paspasimudaag na iti day di arabii, ngam inyaw awan ko manang, gapo tamabainak. Napasarunwan pa'y ti irurarmi iti rabii manang, ngam ad-adun adaras, ada kami laengen adwa, ti agkuykuyog. Hoy, babaita. Ada madmadlaw ko kada kayo ni Boss Rodrigo. Ada ka din nagkinaawatan niyo. Jack ilibak friend. Huh? Kaslakastan, ngam saan ko pa'y nga inaklo ni boss. Anya? Anya pinatararamidam nga'y babaita? Aklo ni mo ni Boss. Makita ka talagang agdoyos kan kasi ko. Ay na, nagswerte ka mo tin babaita. Ngam, di mo't saan akayat ti pamilyana, ti sanda akapada iti estado iti biyag. Ti kayat ko asawan. Ay na friend, makaamunton ni Boss Rodrigo iti daita. Tinapatag, ay ayatan na ka, kat kastama ti marikrik ng para kang kuwana. Agyaman ak ta inaklon mo ti panagayat ko, Gina. Maragsakan ak unay. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat. Ngam amo kasandak akayat ti pamilyam. Masapol nga ilimod tapay lang ti amin. Tinasayaat, agikat ka ni ti restaurant. Mga bangak iti may isang apartment na pag naitam. Ha? Apay asyak laang. Sana ka mabali na pumanaw iti pagtaengan mi. Ngam di ka agdanag. At dadag iti gundaway, amaturog akitayan mo. Di ka agdanag ha? Tamangalak iti kadwa mababaunan. Amin na kasapulam, ipaay ko. Saan ka abaybay, Angina? Agyaman nak Rodrigo. Ay ayatan ka mat unay-unay. Gina, iso ni Nana Marta. Iso ti agbali na kadwam dito apartment. Naimbagal daw mo, Ma'am Gina. Kastamot kan ka, Nana Marta. Saan na nasabsabali ni Nana Marta kada kami. Nabayagan ni agserserbe iti pamilyami. Kabagyan na ti kataluk may jasyanda. Kasta ka di? Mga no... Di kagdanag, Gina. Mapagtalkan ni Nana Marta. Ken amuna na kanya ti masapol nga aramidan na iti kaadana ditoy. Ay, uwan, ma'am. Di kay agdanag. Kasla anak ko ni Rodrigo. Iso nga aywanan ka mat, akas iti panangaywan ko kenkwana. Anya ti makunam, Gina. Agyaman ak no kasta, Nana Marta. Nana Marta, si Kanti makaammo ditoy. Apay nga takas to iti marikriknak. Kasladak kurang ti biyak ko. Ay, nagboring mo ton ti kastoy.
nila ang Nana Marta ti kadwak ti balay. Nimot Rodrigo, sala makaumay dito'y no saan ang makumikum iti negosyo na. Ipapain na mo tamin nakasapulak. Agbibiyaga kakasla Reyna iti dayto nga apartment. Kasla birbiro kag ti sigod nga aramidak idi. Agpakadak ka ni Nana Marta. Masapul arumwarak tapno mailiw-liwag ko ti kastoy amarikriknak. Awagak dagiti gagayam ko, taagkikita kami. Masansan matan di kastoy apanagaw-awid mo, Gina. Tenga ti rabi Saan ka abagat atapan? Ngam saan arumbang ti kastoy nga aramidam? Apay ayam, masapul bagbaganda kiti kastana na Marta. Babaunan kayo lang ditoy. Nalawag mo tibilin kan ni Rodrigo, saan ka di? Asikasunak. Di na mo timbilin kan ka bagbaganak. Apakibiyangan na kita nyaman nga aramidak. Pasensya kan, Gina. Ngamdya akon kabaulan ti agilimod ka ni Rodrigo. Mabalin ka di. Dinak man butbut ngan. No kayat mo ti agipulong ka ni Rodrigo. Sige, agipulong ka. Kita at lang no asino ka data ti pilyan na. No dinak man pilyan ni Rodrigo, awan anyaman na kanyak. Ngamday to'y ti maibagak. Sinayang mo tinapintas agasat adimtengken ka. Anya ti kayat mo asawan? Kas iti naibagakan ka idi ni Rodrigo. Saan akon asabali iti pamilyada. Amok ti amin. Mamati analaos ti panagayat ken ka ni Rodrigo. Iso a kinabaulan na tinagulbod iti pamilyana para ken ka. Kalkalubak mo ti aramid mo. Tadyak kaya ta masakitan ni Rodrigo. Taamang angkit din oo. Mga ano niya? Paya di mo ituloy nga ibaga? Saan asyak ti rumbang apagtaudan na? Basta ibagak ka ni Rodrigo ti amin. Tadya kon mabalin akaluban pa'y ti kastangar aramidam. Katsa pa ilakuma, tadi mo to pagbabawyan dagiti inararamid mo ka ni Rodrigo. Sa pa ilakuma. Kalpasan ang naibaga amin ni Nana Marta ka ni Rodrigo, dagiti madi nga aramid ko iti kalabas, saanan ang nagpakpakita kanyak ni Rodrigo manang Emmy. Kastamat api manawan ni Nana Marta iti apartment apag nanaadak. Awan mo't ket di tinagbalin a problema, tabinayadan amin ni Rodrigo dagiti obligasyon mi iti apartment.
Inaramid ko amin na pamuspusan tapno makontak ko ni Rodrigo ngam awan tinaaramidak. Nagawid ak nga rod ijay lugar mi, idi jakon makontak apulos ni Rodrigo. Aging gaan na damag ko anapan iti balasiw taaw tapno agpaimbag. Isugayam dayjay ti ibagbaga ni Nana Marta idi. Asapay ko makano tadyak to pagbabawyan dagiti naaramid ko kani Rodrigo. At dagayam na dagsen asakit na, adi na pulos imbagbaga kanyak. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin manang. Addan iti sabali apagilyan ni Rodrigo. Tapno mailiwliwag ko ti amin, nagaplayak dito'y Hong Kong kas domestic helper, kat napagasatanak, iso nga aging gaita, at daak paylaang ditoy. No agkurusto pa'y ti dalan mi ka ni Rodrigo, ti Diyos laangan ti makaammo. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, taagsubli ti sigod asalunat na, kat malasatan na tinadagsen asakit na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Gina. Pagayam a Gina, panagkunak, naliwayam tinagtanang, idikalaat nga imalwan ti panagbiag mo, gapo ka ni Rodrigo. Sapay lakumata di nakagura iti daytoy nga ibagak pagayam ko. Nga imbes kuma nga inannadam ti simmang bayken kaagasat, nalabit a naglablabas ka. No ibasar ko ngamin iti salaysay mo, saan a basta bagbagaan na ka ni Nana Marta, no di na nadlaw nga aglablabas kan. Panunutom laangan ti kunana, di na kan mabalin akaluban ka ni Rodrigo, iso nga impudno nan ti amin, nga isumutten tinamkwatan ni Rodrigo asaanan a nagpakitakan ka. Ngam anya nga rod pagayam ko, napalabasan ti amin, saanan a maisublipay. Saya atom laangan ti agtrabaho iti ayan mo ita, kan itultuloy mo nga inayon kadagiti kararag mo, ti maipapan iti salunat ni Rodrigo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban.